Hei! Tric heddi, neu her heddi yw hwn. Cael ei ganwll mas. Falle bod rai o chi wedi gweld nithwr ar S4C. Roedd rhaglen recordiau'r byd. Fe sy'n lwcus yn cael record byd yn cael y nifer mwyaf ganhwyllau fel hyn mas mewn 1 munud. Ond yn gorfod bod yn rhyw 30 cm o daldra a metr wrth ei gilydd, felly oedd e lot o jwmpo, lot o hwyl. Cerwch chi weld e, allwch chi weld ar Click neu BBC iPlayer. Ond, tips i chi nawr, sŵt i gael y ganwll yma mas. I ddechrau, mae eisiau bach o offer yna chi, jyst rhyw botel, glas, gallai fod amrywiaeth o sizes, gallai fod eitha bach, gallai fod yn fawr be bynnag sydd â chi'n tŷ, ond un o'r maint canol neu bach yw'r boi, a wedyn defnyddiwch canwll. Bydd eisiau crafu jyst rhywfaint o'r gwaelod i wneud bach o siap côn, fel bod e'n gallu mynd mewn a wedio mewn yn sôn fel la. Wedyn, cyn i fe yn amlwg, mae hwn yn defnyddio tân, felly byddwch yn ofalus na siw bod oedolyn gyda chi wneud hyn. Yn amlwg, gyda'r fflam iawn, byddwch yn ofalus a chi'n cael y fflam mas yn defnyddio'ch trad. Nawr, y ffordd gorau iawn yw neidio a bod nhw, mwy na fe, chi'n clapo'ch trad chi, rhyw fodfedd uwch ben y ganwll. Neu mwy na lai, anelu am top y fflam. Sy'n rhaid cael y fflam i hunan a allai fod tua falle modfedd uwch ben, achos o'r hwthwm o wynt sy'n cael ei mas. Felly, cyn bod chi'n trial e gyda fflam, rhowch ar y llawr a neidiwch sawl tro, neidio lan a coes yn dod at ei gilydd a nôl lawr. Newch na sawl tro, allwch chi ymarfer gyda potel o ddŵr plastig i fod yn saff iawn. Felly neidio a cael e just uwch ben man hyn a nôl lawr. A unwaith chi'n teimlo'n gyfforddus, yn bwrw'r un uchder bob tro, a ddim cweit yn bwrw'r ganwll drosto, chi'n barod i fynd amdani. Iawn? So, fi wedi creu rhyw fath o tabl fan hyn. Achos mae hwn wedi cymryd lot fawr o ymarfer. Fi wedi gwneud ers bod fi yn fach iawn, a wni'n ymarfer 10 weithiau, canoedd o weithiau wrthnos cyn bod ni'n dod lan i steddfod. Felly, da fi sgôr bach fan hyn. Her i chi heddi, pwy sy'n gallu cael y mwyaf mas o 10. Felly 10 naid, a gweld sawl gwaith mae'r fflam yn mynd mas. So mae sgôr bach da fi. Os chi'n cael dim i da iawn, chi wedi cyrraedd y gylch. Wedyn, os chi'n cael 3, 4 neu 5 mas o 10, chi wedi cyrraedd y sir, eitha da, dal i ymarfer, gweithioch yn galed. 6 i 7, chi wedi cyrraedd y gen, war y teg. Chi'n dda iawn i gael sgôr na. 8, chi ar y llwyfan, trydydd, war y teg. 9 mas o 10, ail, chi mor agos. Neu os chi wedi cael 10 mas o 10, chi wedi ennill y steddfod, ww! A beth am chi drial record y byd, torri'n record i. Iawn, te, jyst i ddangos, fi'n mynd i wneud hyn 10 gwaith. I weld, os allai gael 10, gan i weld. Un beth handi, os chi'n mynd trwyddo gormod o matches, yw cynwch 2 ganwll, allwch chi bwydo un ar llall wedyn. So mas o 10. Sawl un fi'n mynd i gael? Cael ni mynd. 1. 2. 3. Mae dal da fi. 4. Rhaid bynedig. 5. 6. 7. Dod yn agos. 8. 9. Reit, un arall. Can i mynd? Yeah! 10 mas o 10. Fi moyn i chi drial nawr. Cofiwch cael y clocs gyda'i gilydd i gael y mas. Pob lwc i chi. Sawl un i chi lle wneud.